Талантсен парачӗ. Ҫак ятпа Чӑваш Республикин наци вулавӑшӗнче фестиваль иртрӗ. Унта сывлӑх енчен хавшак ачасем хутшӑнчӗҫ. Ӗҫ-пуҫа хӑйсен пурӑнма вӗренмелле ырӑ кӑмӑллӑх проект шайӗнче йӗркелерӗҫ. Пуҫарӑва Президент гранчӗн фончӗ пулӑшнипе пурнӑҫлаҫҫӗ. А как там бабушка моя и такса Тоша? Сказали мне, что ты забрал их в рай. Ты береги их, боженька хороший, Скажи, что любим, и привет передавай. Турӑ валли ҫыру. Пултарулӑх конкурсӗнче Алла Долинская шӑпах ҫак сӑвва пӑхмасӑр каларӗ. Ӑна итлесе ларакансем шухӑша путрӗҫ. Хӗрача 12 ҫулта кӑна пулин те сӑвӑ пӗлтерӗшне аван ӑнланать. Хайлав ҫамрӑксене ырра вӗрентнине палӑртать вӑл. Люди, прошу я, потише, потише. Сергей Торгашов вара юрӑ юрлама юратать. Ҫак ӑсталӑха иккӗмӗш ҫул туптать вӑл. Талантсен парачӗ фестиваль сывлӑх енчен хавшак ачасене пултарулӑхне аталантарма пулӑшассинче иккӗленмеҫҫӗ ӑна йӗркелекенсем. Вӗсем ӳсеҫҫӗ, ашшӗ-амӑшсене йывӑр ан пултӑр тесессӗн вӗсем уже пур хӑйсен тӗллӗн пурӑнма хӑнӑхаҫҫӗ ҫак проектра. Вӗсен музыкальный пур, столярный, социализаци, вӗсемпе пурте педагогсем ӗҫлеҫҫӗ. Фестивальте тӗрлӗ ӑсталӑх лаҫҫисем те ӗҫлерӗҫ. Кунта ачасем тӑмран, йывӑҫран хатӗрленӗ япаласемпе паллашма май пулчӗ. Алексей Зотиков, Милена Алексеева, Бахтияр Велиев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.